Bon, mon ava dir bonzour tou bann manm e tou dimoun ki pe ekout nou. Ozordi lo nou order paper, nou annan en Mosyon, me selman avan, mon pou adres en point of order ki ti ganny leve dan nou dernyen sesyon semenn pase. Nou ava rapel ki point of order ti ganny leve lo en term ki ti'n ganny servi par en lot manm pandan deba lo ladres Prezidan lo Leta Lanasyon. Term an kestyon se papa disik. Pour konmanse, mon ava sit detrwa gidans sorti dan Erskine May, ki en dokiman byen renonmen e respekte dan lemonn parlmanter kot i konsern bann prosedir dan Parlman. Dan parti 3, sapit 21 Erskine May, ki konsern conduct of business e ki donn gidans lo nesesite pour servi langaz ki respektab e parlmanter, nou vwar sa bann paragraf swivan. Good temper and moderation are the characteristics of parliamentary language. Parliamentary language is never more desirable than when a member is canvassing the opinions and conduct of their opponents in debate. Whether a word should be regarded as unparliamentary depends on the context in which it is used. The general requirements of moderation in parliamentary language reflected above are viewed as particularly important when members are speaking of other members, not because other members require specific protection, but in order to preserve the character of parliamentary debate. Sa gidans i pe senpleman fer nou rapel ki enn, kan en manm pe fer en lentervansyon lo en deba e ki son lopinyon i diferan avek son oponan, i touzour dezirab e sertennman preferab ki langaz ki ganny servi i touzour parlmanter. De, konteks i enportan pour letan konsiderasyon pe ganny fer lo en alegasyon ki en term pa parlmanter. E trwa, ki dan legzersis refleksyon lo en alegasyon, nou osi pran kont ki tandis ki en manm pa neseserman bezwen proteksyon spesifik, deba dan Parlman i devret touzour ganny fer dan en fason ki nob e onorab. Pour kontinyen, mon alors fer refleksyon e referans lo nou prop Standing Orders, kot Order 59(7) i dir klerman ki a member shall not use offensive words or expressions, e osi ki a member shall not impute improper motives to or make a personal charge against any member except upon a motion calling into question the conduct of the member. Standing Orders Lasanble Nasyonal i osi fer provizyon pour en kod kondwit pour nou bann manm, e kantmenm i pa neseserman e direkteman adres sa size langaz ki kapab ganny vwar konman en latak personnel, mon envit nou bann manm pour reflesir lo paragraf 2 kod kondwit ki dir konm swivan. This code applies to members in all aspects of their public life. It does not seek to regulate what members do in their purely private and personal lives. Se alors ki nou kod kondwit i fer kler ki konportman nou bann manm Lasanble Nasyonal i pa konsern zot lavi prive ouswa personnel. Vi ki nou kod kondwit pa pe regilariz lavi prive e personnel nou bann manm, mon envit zot pour alor konsider en tel provizyon konman pe osi diriz e enform nou bann deba. Ki kot i konsern deba e lentervansyon, nou pa servi bann term e fer bann ladres ki kit lespas pour ki i kapab ganny enterprete pour fer en alegasyon direk lo lavi personnel en manm. Order 59(5), ki mon'n fer referans lo la semenn pase, i osi fer kler ki konportman nou bann manm e zot bann fanmir pa devret pe ganny fer referans tan ki en Mosyon spesifikman pour sa i ganny table. Se alors ki mon aprezan adres spesifikman point of order lo ki mannyer sa term ti ganny servi. Mon pa pou repet sa fraz, me mon asir tou manm ki an konteks e an prenan kont tou sa ki mon'n fer referans lo la, i pa ti ganny servi dan en fason ki mon kapab konklir ki enn ki ti onorab, respektab ou parlmanter. Lo refleksyon, si sa ti en latak ase direk e personnel lo en lot manm, e ki pa reflekte bann karakteristik e valer ki nou konman en Lasanble nou devret pe demontre. Annefe, anmenmtan ki sa point of order ti ganny souleve, sa menm term ti ankor ganny servi dan en fason ki, ankor enn fwa, e an prenan kont konteks, i pa ti apropriye. Mon pou repet sa ki mon ti dir semenn pase, si nou fran e nou onnet avek nou lekor, sa i pa en mo ki'n ganny servi dan en fason respektab ouswa pozitiv. A mon avi, politik i en lar, deba lo politik i en lar. Nou abilite pour reprezant nou lopinyon e pour debat pour nou drwa, pour nou rezon e pour defann nou bann valer e nou bann lide i en sours pa zis lenformasyon, me osi ledikasyon. Mon pou kontinyen strese ki nou annan en responsabilite anver piblik pour et sa ki nou apel nou lekor dan en fason pli konplet ki posib. E sa, se pour et onorab. I pa onorab pour fer en latak personnel kan nou pe fer en deba ki annan relevans nasyonal. I pa onorab pour fer en latak personnel kan nou pe lev en point of order lo sa menm topik ki nou pa apresye. Nenport ki Manm pa devret pe angaz zot dan sa kalite konportman dan nou Lasanble. Mon donk pran sa loportinite pour donn nou Lasanble notis ki konman Speaker e Chairperson Standing Orders Committee, mon pou fer le neseser pour entrodwir en civility code ki pou ganny enkorpore dan nou Standing Orders avek bi pour ankouraz deba ki respektab e onorab, pour promot linite e dekouraz bann langaz ouswa konportman ki pa parlmanter. Mon ruling i alor senp, dan toulede fwa, ler loter ti fer son lentervansyon e ler en Manm ti lev en point of order, an konteks sa term pa akseptab e parlmanter, e mon kosyonn Manm ki si i ganny servi ankor dan nou Parlman dan en tel fason, aksyon apropriye pou ganny pran. Mersi. Nou ava aprezan al lo lot topik lo nou azanda ki presentation of papers, Clerk. Mersi, Madanm Speaker. Bonzour, Madanm Speaker, tou bann Manm, tou bann staff Lasanble, tou dimoun alekout. Bann papye ki pe ganny prezante se maten, S.I. 99 of 2025, National Payment System Licensing and Authorization Amendment Regulations 2025, S.I. 100 of 2025, Income and Non-Monetary Benefits Tax Amendments to First and Second Schedules Regulations 2025, S.I. 101 of 2025, Social Security Benefits Amendment No. 3 Regulations 2025, S.I. 102 of 2025, Revenue Administration Common Reporting Standards Amendment No. 4 Regulations 2025, S.I. 103 of 2025, Defense, Board of Inquiry on Importation of Firearms Regulations 2025, S.I. 1 of 2026, Communications Licensing Regulations 2026, S.I. 2 of 2026, Public Holiday Order 2026, S.I. 3 of 2026, Employment Act Exemption Order 2026, S.I. 4 of 2026, Mental Health Care Agency Act Commencement Notice 2026, S.I. 5 of 2026, Prevention of Drug Abuse and Rehabilitation Agency Act Commencement Notice 2026, the Office of Ombudsman of Seychelles, the Annual Report for the year 2025. Mersi, Madam Speaker. Mersi, Clerk. Nou ava aprezan pas lo Mosyon ki lo Order Paper. Onorab Sylviane Lemiel. Mersi, Madanm Speaker. Bonzour, Madanm Speaker. Bonzour tou mon bann koleg Manm Onorab. E bonzour osi tou bann dimoun ki alekout. Madanm Speaker, mon Mosyon i lir konm swivan. In accordance with Article 65 of the Constitution, the National Assembly resolves to authorize the withdrawal of 3,967,207,015 rupees from the Consolidated Fund for the purpose of meeting expenditure necessary for the service of government until 30th April 2026. Mersi, Madanm Speaker. Mersi. Okenn Manm ki segonn Mosyon? Onorab Gill. Bonzour, Madanm Speaker. Mersi, Madanm Speaker. Bonzour tou Manm e tou dimoun ki pe ekout nou. Mosyon i ganny segonde. Mersi. Onorab Lemiel, prezantasyon. Mersi ankor enn fwa, Madanm Speaker. Madanm Speaker, mon Mosyon an Kreol i an akor avek Lartik 155 nou Konstitisyon. Nou pe demann avek Lasanble, mon pe demann avek Lasanble Nasyonal pour aprouv en sonm 3 bilyon 967 milyon 205 mil 15 roupi pour permet ki Gouvernman i kapab kouver son depans pour en peryod 4 mwan pour sa lannen. Savedir depi Zanvye 2026 ziska Avril 2026. Madanm Speaker, parey nou konnen, Lepep Seselwa dan eleksyon 2025 ti elekte Dokter Patrick Herminie pour vin nou Prezidan. Lepep ti osi swazir pour donn United Seychelles en mazorite dan Lasanble Nasyonal. Sa i vedir ki pep Seselwa in vot pour en nouvo vizyon, e sa vizyon i demann en nouvo fason depanse e en nouvo fason vwar nou lavenir. Nou pa kapab kontinyen lo menm semen ki nou ti ladan avan. Sa ansyen model ti'n ariv a son limit. Se pour sela ki sa gouvernman in deside pour re-egzamin sa bidze dan son totalite. Madanm Speaker, rezilta sa eleksyon e retour United Seychelles o pouvwar in fer ki apre ki nouvo gouvernman in pran lofis an Oktob 2025, bidze ti'n deza ganny travay lo la e in bezwen ganny revwar pour asire ki bann komitman mon gouvernman i ganny reflekte e priyoritize dan sa bidze. Sa revi in pran en pe letan ki'n fer ki Minister Finans pa'n kapab finaliz bidze 2026 avan le 31 Desanm 2025. Sa sitiasyon, Madanm Speaker, i pa nouvo. Mon le rapel Lasanble ki menm keksoz ti arive an 2020 a 21, relye avek bidze 2021. Mon le osi rapel Lasanble ki Konstitisyon i fer provizyon dan bann tel sirkonstans parey, espesyalman la kot nou'n annan en sanzman gouvernman. Madanm Speaker, mon gouvernman pe swiv demann nou Konstitisyon. Lartik 154 Konstitisyon i egzize ki pa pli tar ki the 13th day after the beginning of each financial year, savedir pa pli tar ki 30yenm zour apre komansman sak lannen finansyel, ki Minister Finans i pou bezwen soumet devan Lasanble Nasyonal bann estimates of revenues of expenditure, savedir bann estimasyon lo reveni e depans gouvernman. Madanm Speaker, anliny avek Konstitisyon, Minister Finans ti prezant Lasanble Nasyonal atraver Madanm Clerk, le 30 Zanvye 2026, en liv bidze ki enkli tou detay depans gouvernman pour lannen 2026, pour tou bann antite gouvernman e osi bann lezot lenformasyon anliny avek sa lartik. Byento, Minis ava vin devan nou Lasanble pour vin fer son diskour bidze. Madanm Speaker, pandan ki nou pe esper sa legzersis bidzeter konplete, Lartik 155 Konstitisyon i rekonnet en senp realite. Gouvernman pa kapab aret fonksyonnen. Travayer sekter piblik, la mon pe koz bann ansenyan, ners, dokter, social workers, zofisye lapolis e lezot ankor, i bezwen ganny peye. Lopital i bezwen kapab kontinyen ofer servis. Proteksyon sosyal i bezwen ariv kot bann ki vilnerab. E nou bann lenstitisyon nasyonal i bezwen kontinyen fonksyonnen. Sa Mosyon alor, Madanm Speaker, i senpleman pe demann en lotorizasyon tanporer ki Konstitisyon i prevwar pour asire ki gouvernman i kapab deservi son bann lobligasyon pandan ki prosesis bidzeter i ganny konplete e prezante devan Lasanble Nasyonal. Mon rapel Lasanble ankor ki Lartik 155 i dir ki dan en lenstans parey sa enn ki nou war nou ladan ozordi, kot gouvernman pa'n prezant en bidze par lafen lannen pour lannen ki pe fini, dan sa ka bidze 2026, ki Lasanble par en rezolisyon i kapab otoriz depans dan Consolidated Fund oubyen fon konsolide pour asire ki gouvernman i kapab operate dan en maksimonm 4 mwan, ki reprezant en tyer bann depans ki nou'n ganny estimen dan bidze 2026. Minister Finans in travay lo sa sif ki tonm 3 bilyon 967 milyon 207 mil 15 roupi. Pour permet mwan, Madanm Speaker, donn en pti detay bann sif en pe an gro. Biro Lofis Prezidan, 30 milyon roupi. Departman Lakaz ek Later, 248.8 milyon roupi. Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, 456.7 milyon roupi, Minister Lasante, 452.6 milyon roupi, benefis anba bann progranm Lazans Proteksyon Sosyal, 571.1 milyon roupi, Departman Ladefans, 136.3 milyon roupi, Zidisyer, 39.3 milyon roupi, e Lasanble Nasyonal, 19.6 milyon roupi. Sa i zis enn de ki mon'n oule mansyonnen. Tou Manm i annan detay ki montre sonm ki Minister Finans in donn bann antite Gouvernman pour servi pandan sa 4 mwan. Madanm Speaker, sa bann sif i reprezant finansman ki neseser pour asir kontinite bann servis esansyel. Tou depans pandan sa peryod i reste anba Lalwa Finans Piblik, bann kontrol finansyel e sirveyans Lasanble Nasyonal. E la mon oule dir ki Lasanble Nasyonal pou annan loportinite byento pour debat lo Bidze 2026. I responsabilite sa Lasanble, Madanm Speaker, pour asir stabilite nou bann lenstitisyon, espesyalman dan en lannen kot nou'n annan en eleksyon e en sanzman Gouvernman. Se sa la demokrasi. Lepep i deside e nou bezwen respekte son lavolonte. E nou Konstitisyon in prevwar bann tel lenstans pour asire ki sak fwa ki i annan en sanzman Gouvernman, ki nou donn lespas e rekonnet bezwen ki tranzisyon i ganny fer dan lord, lape e sekirite. Mon alor, Madanm Speaker, oule envit tou Manm Onorab pour siport sa Mosyon ki mon pe soumet devan nou Lasanble, pour ki Gouvernman i ganny larzan pour ki i kontinyen fonksyonnen dan en fason legal, responsab e dan lentere pep Seselwa. Mersi, Madanm Speaker. Mersi Onorab. Deba i aprezan ouver lo Mosyon. Onorab Gill. Mersi Madanm Speaker. Bonzour Madanm Speaker, tou dimoun ki pe swiv Lasanble, tou Manm Lasanble, espesyalman zabitan Praslin. Madanm Speaker, sa Mosyon ki devan nou, anmennen par Leader Zafer Gouvernman, i enn ki tre, tre enportan pour asir kontinite fonksyon Gouvernman. Lartik 155 Konstitisyon Sesel i kler ki ler Appropriation Act an relasyon avek nenport lannen fiskal pankor vin operasyonnel konmansman lannen fiskal, Lasanble Nasyonal i kapab otorize ki larzan i ganny servi dan Consolidated Fund pour kapab pey depans neseser pour Gouvernman kapab kontinyen delivre son bann servis pour 4 mwan, ziska ler Bidze lannen antye pour 2026 i ganny aprouve. Sa Mosyon i anliny avek Konstitisyon Sesel, anmenmtan pour asire napa okenn retar dan bann servis enportan ki Gouvernman i bezwen delivre, tel ki bann diferan Minister, other wages and salaries, other goods and services, progranm sosyal, sibvansyon pour bann lantrepriz piblik, bann lezot benefis aprouve pour Lazans Proteksyon Sosyal, alokasyon pour lezot lazans enportan, tel parey ki Lazans Lentelizans Sesel, NISTI, SIA, Lazans Tenny Dife e Sovtaz Sesel, Lazans Transpor lo Later, Lazans Lantrepriz Sesel, Lazans Proteksyon Sosyal, LWMA, parey nou konnen, se sa bann dimoun ki annan kontra pour netway nou pei, semen, lanmar, larivyer. APDAR pour kontinyen bann travay ki bezwen ganny fer avek nou bann dimoun ki'n tonm dan sibstans, Lazans Home Care ek bokou plis lezot servis enportan ankor. Laprouvasyon sa Mosyon i pa neseserman zis en prosedir administratif. me pour nouvo ladministrasyon kapab onor bann komitman avek pep Seselwa, sirtou bann ki depan lo servis gouvernman, e zot ekspekte ki tou peyman i ganny aksyonnen aler san okenn retar. Konman en gouvernman responsab, sa sonm i tre rezonnab e i pou ganny odite, rekonsilye enn fwa ki Bidze Nasyonal pour lannen 2026 i ganny aprouve. Sa Mosyon pou asir kontinite dan safeguard welfare tou Seselwa e asire ki gouvernman i kontinyen fonksyonnen dan en fason efektiv. Madanm Speaker, enn fwa ki sa Mosyon i aprouve, Lasanble a ganny ase letan pour konmans diskisyon lo detay bidze total 2026, san met okenn retar dan servis gouvernman. Leader Zafer Gouvernman in donn tou detay neseser e tou leksplikasyon neseser. E mwan osi mon pou swete ki tou Manm Lasanble dan lespri nasyonal i donn sipor sa Mosyon pour tou travay Gouvernman kontinyen e tou Seselwa ki devret benefisye atraver sa sonm i a kapab ganny benefisye. Mersi Madanm Speaker. Onorab Larsen. Mersi Madanm Speaker. Bonzour a tous, spesyalman zabitan Au Cap ki a lekout. Madanm Speaker, sa Mosyon ki'n ganny prezante par Leader of Government Business i bezwen sipor nou tou ladan sa Lasanble, afen ki Gouvernman i kapab fer depans ziska le 30 Avril 2026. Sa Mosyon pa ekstraordiner. An realite, i en mekanizm ki baze lo Konstitisyon e en responsabilite finansyel pour asire ki Leta i kontinyen fonksyonn san enteripsyon pandan sa peryod tranzisyon avan ki Lalwa lo Apropriyasyon i ganny aprouve antyerman. Sa Mosyon i konsern kontinite, stabilite e responsabilite. I donn Gouvernman kapasite pour kontinyen servi lepep Seselwa avek en plan ki'n deza ganny etabli. Madanm Speaker, Lartik 155 dan nou Konstitisyon i tre kler. I donn Lasanble Nasyonal pouvwar pour permet travay Gouvernman kontinyen atraver servi larzan sorti dan Consolidated Fund ler Lalwa lo Apropriyasyon pa ankor antre an fors, afen ki bann servis Gouvernman e tou bann fonksyon piblik i kontinyen ganny delivre san enteripsyon. Par aprouv sa Mosyon ozordi, Lasanble pe senpleman respekte son devwar konstitisyonnel. Madanm Speaker, sa Gouvernman pa'n sispann bann loperasyon. Okontrer, nou Prezidan in fer sir i delivre lo son promes 100 zour e servis piblik pa'n aret delivre pour lepep Seselwa. Bann langazman in sirman ganny respekte. An bref, sa Mosyon i asire ki Gouvernman i kontinyen deservi son pep san ki i bezwen met en poz dan son loperasyon, e sa in retir okenn lenkyetid parmi lepep Seselwa. Madanm Speaker, i enportan pour note ki sa lotorizasyon i tanporer, i pa ranplas Bil Apropriyasyon, ni afebli sipervizyon Lasanble. Okontrer, i ranforsi kontabilite. Tou depans anba sa Mosyon i restrikte pour bann servis neseser e tou depans i reste anba lalwa finansyel ki egziste. Sipervizyon par Oditer Zeneral e scrutiny par Lasanble. Sa pa en blank cheque, i en zouti konstitisyonnel e legal byen kontrole ki balans disiplin finansyel avek nesesite operasyonnel. Par donn nou sipor sa Mosyon, nou pe fer kler ki nou la pour servi piblik e asire ki stabilite dan nou pei i ganny mentenir. Madanm Speaker, sa laprouvasyon i osi asire ki benefis sosyal i kontinyen. Bann progranm sipor pour fanmir vilnerab i ganny mentenir, servis lasante, ledikasyon e lezot i reste aksesib pour lepep Seselwa. Pour bokou fanmir, menm en pti enteripsyon pour bann servis gouvernman i kapab annan konsekans serye. E Lasanble i annan en devwar pour asire ki sa pa arive. Pour bann ki kapab pe demande akoz ki Lasanble pe aprouv en tel sonm avan bidze final, larepons i senp, akoz se sa ki Konstitisyon i demande e akoz otorizasyon parlmanter i egzakteman sa prosedir ki garanti latransparans e kontrol demokratik. Madanm Speaker, sa Mosyon i konstitisyonnel, neseser, responsab e dan lentere nasyonal. I protez bann servis piblik, mentenir konfidans ekonomik e respekte lalwa. Ler servis piblik i kontinyen fonksyonnen, i endirekteman annan en lenpak pozitiv lo bann fonksyon e demars bann antrepriz prive. Ki an dot mo, fer sir ki nou lekonomi i reste an mars avek tou bann sipor ki servis piblik i ofer. Ankor enn fwa, sa i montre langazman ki nou gouvernman i annan anver son pep e tou biznes Sesel. Pour sa bann rezon, Madanm Speaker, mon pou donn mon sipor pour sa Mosyon e mon pou ankouraz tou mon bann koleg Onorab pour fer parey, dan lespri responsabilite nasyonal e devwar konstitisyonnel. Mersi, Madanm Speaker. Bon, okenn lezot Manm ki, Onorab Georges. Mersi, Madanm Speaker. Bonzour, Madanm Speaker. Bonzour tou bann Manm Onorab e tou dimoun ki pe swiv nou. Madanm Speaker, mon'n ekout atantivman bann lentervansyon, konmansan par lentervansyon Onorab Leader Zafer Gouvernman bomaten. E en keksoz ki si senp, si obvious, ki i en nesesite, e i en nesesite konstitisyonnel, in ganny remodele pour fer sa vin konmsi se en lide nouvo ki gouvernman Prezidan Herminie fek vin avek pour asir kontinite dan travay, pour asire ki ners, lapolis, bann dimoun ki netway semen, eksetera, i kontinyen ganny zot larzan, olye admet ki sa se en nesesite akoz eleksyon in ganny fer tar dan lannen e in annan en sanzman gouvernman e nouvo gouvernman in bezwen pran son letan pour li prepar en bidze, tel parey ti arive an 2020. Olye anmenn en Mosyon ki pou asir nou sipor, sa Mosyon in vin repous nou. Konmsi sa se Prezidan Herminie dan tou son sazes konman en Prezidan responsab ki'n al trouv sa posibilite dan Konstitisyon ki personn pa ti'n war avan pour anmenn en Mosyon pour asire ki gouvernman i kontinyen travay pour byennet lepep Seselwa, pour asire ki tou sa bann dimoun i ganny peye, ler sa i telman obvious ki nou pa ti bezwen ni pas lo la. E annefe, si sa Mosyon ti'n ganny anmennen kontekstyelman parey en nesesite konstitisyonnel ki nou tou nou konnen i ete, Onorab Leader Lopozisyon ti a'n fer son diskour, sorry, Onorab LGB ti a'n fer son diskour, nou tou nou ti'n vote e nou ti pe bwar dite, fini avek sa zafer. Vwar, Madanm Speaker, mwan i fer mwan lapenn ler zot in gannyen eleksyon, mon bann zanmi. Zot ki o pouvwar. Sa se en nesesite. Zot pa bezwen vin rapel nou toultan ki zot ki la e zot ki'n, e alor zot bezwen anmenn sa. Sa i obvious sa. Anmenn sa Mosyon parey i ti devret. E nou tou nou konnen ki pour tou bann rezon ki'n ganny donnen bomaten, ler en gouvernman i vin o pouvwar e i bezwen revwar en bidze ki sa gouvernman presedan ti'n prepare, akoz li son polisi i diferan ki nou tou nou dakor avek, i pa kapab zis aksepte sa bidze e anmenn devan Lasanble, i bezwen revwar li, ki nou aksepte, e ki i bezwen pran son letan pour fer li, ki nou aksepte, e ki i pa'n kapab ariv fer li avan le 30 Zanvye parey Konstitisyon i demande, ki nou aksepte, i bezwen vin devan Lasanble avek en Mosyon anba Lartik 155 pour permet ki Gouvernman i kontinyen travay, ki nou aksepte, akoz nou menm nou, nou ti fer sa an 2020, parey Leader Zafer Gouvernman in rapel nou ozordi. That's all ki ti neseser avek sa Mosyon bomaten. Me annou regard egzakteman sa ki'n arive. Annou regard sa ki'n arive. Tou zot lentervansyon in fikse lo en kategori dimoun. Nurse i bezwen ganny peye, zofisye lapolis i bezwen ganny peye, bann dimoun ki balye dan kwen semen i bezwen ganny peye. Bann servis i bezwen kontinyen, Lazans Proteksyon Sosyal i bezwen kontinyen pour fer sir ki bann dimoun ki bezwen i ganny zot larzan. En keksoz ki zot pa dir, se ki zot lapey osi i bezwen ganny peye akoz sa. Lapey Prezidan Herminie i bezwen ganny peye akoz sa. Lapey tou bann minis i bezwen ganny peye. Sa bann vwayaz ki Prezidan Herminie in ale avek set minis, i bezwen sorti dan sa bidze li osi. Sa se rezon akoz zot in anmenn sa Mosyon, bann zanmi. Pa fer nou krwar ki zot la pour lager zis avek gard, pour lager zis pour gard avek nurse, avek bann dimoun ki balye semen. Sa i en nesesite konstitisyonnel e i nou devwar konman Lasanble Nasyonal pour pas sa Mosyon. Zot, zot a pas li akoz zot in fer nou war bomaten ki zot pa enterese avek rod nou sipor. Zot in fer sa tre kler. Zot gouvernman ki la, zot gouvernman ki pe travay, zot gouvernman ki bezwen larzan pour fer marse pei, ben zot gouvernman vot zot bidze, zot ava kontinyen, zot vot Mosyon, zot ava kontinyen avek zot bidze. Annefe, sa ki ti'n devret ganny dir i kler lo sa Mosyon. Nou annan en bidze 11.8 milyon, dizon 12 bilyon roupi ki pe vin devan nou Lasanble Zedi. Zot, zot bezwen larzan ziska le 30 Avril, ki en kar lannen, sorry, en tyer lannen, 4 mwan dan 12, zot pe demann en tyer larzan. Zot pe demann pros 4 milyon lo pros 12 milyon. That's all ki zot pe fer e i en enperatif konstitisyonnel ki normal e ki neseser e ki bezwen. Mon pa vwar alor, Madanm Speaker, akoz nou bezwen al dan tou sa bann politik bomaten, tou sa bann politik ki pa neseser, zis pour en keksoz ki en enperatif konstitisyonnel e en enperatif legal ki nou bezwen fer. Alor, Madanm Speaker, ler nou pe regard sa Mosyon ki devan nou ozordi, nou vwar en lot keksoz. Anfen, nou vwar de lezot keksoz. Enn, e la mon le felisit Onorab Churchill Gill an partikilye, akoz li in rekonnet sa parol ki mon ti dir ler mon ti reponn diskour Leta Lanasyon, ki nou bezwen kontinite. E li in dir sa i ava asir kontinite dan servis gouvernman. Well done, zot in konpran ki en gouvernman i bezwen kontinyen travay sa enn ki ti la avan. Mon mesaz in pase, mon remersye zot, at least lo sa enn nou'n fini konpran. Me dezyenmman, dezyenm keksoz, zot pe vin rod nou sipor. Zot pe vin rod nou sipor ozordi. Selman semenn pase, Madanm Speaker, semenn pase, nou menm nou, sa group dimoun ki zot pe vin rod nou sipor, nou, nou ti beavers nou. Nou, nou ti ganny kategorize konman en group beavers. La zot pe rod sipor beavers bomaten pour zot Mosyon. Me pa zis sa. Deputy Speaker, pa en lot manm, Deputy Speaker sa Lasanble, e bomaten, Madanm Speaker, ou'n donn en ruling lo parliamentary language, Deputy Speaker in kategoriz nou tou konman bann dimoun pe soufer avek Alzheimer. Nou, nou ti bann dimoun ki pe soufer avek Alzheimer number 1, Alzheimer number 2, Alzheimer number 3, number 4, number 5. Me ki zot pe esey fer? Ki zot pe esey fer? En zour nou, nou beavers, en zour nou, nou soufer avek Alzheimer, selman ler zot bezwen nou, please donn nou nou sipor, donn nou sipor devan Lasanble Nasyonal. War, mon bann zanmi, ekout sa ki Madanm Speaker in dir la bomaten. Annou travay konman, wi, mon'n ekoute, Madanm LGB. Ou'n koze, mwan mon'n reste trankil, mon'n ekout ou. Silvouple, akord mwan menm privilez dan sa Lasanble Nasyonal. Aret enteronp. Mon konnen ou kontan enteronp dimoun, mon konnen ou pa kontan ki mon pe dir, me silvouple, fer parey mwan mon'n fer, pran en legzanp lo mwan. Ekout mwan ler mwan mon koze, parey mwan mon'n ekout ou ler ou'n koze. War, si zot anvi ki nou travay ansanm parey Madanm Speaker in demann nou bomaten, si zot anvi dan serten ka ki nou azir konman en Lasanble e non pa de bout dan Lasanble, vey zot langaz zot osi ler zot pe koz lo nou. Akoz en zour, semenn pase nou ti, yer oswar nou ti dans ansanm, bomaten ou tret mwan. War? Si zot anvi, si zot anvi, zot konnen, zot ti konnen sa Mosyon pe vini sa semenn. Zot ti konnen ki zot ti pou demann nou sipor. Me pa servi sa bann mo beavers avek Alzheimer semenn pase. Akoz zot konnen zot ti'n fini anvoy zot Mosyon. Zot ti konnen zot ti pou reach out pour nou. War? Annou pran an konsiderasyon ki tanzantan dan sa Lasanble, parey dan sa ka, i annan serten keksoz ki nou pou bezwen fer ki neseser. Akoz nou bezwen, gouvernman i bezwen kontinyen travay, i bezwen larzan pour kontinyen travay. Alor, silvouple, ler zot konnen ki sa bann keksoz pe vini, servi sa konman en loportinite pour fer ki nou Lasanble i kapab travay ansanm e non pa konman de kote en menm brans gouvernman. Zot anvi anvoy en lanmen pour rod sipor, anmezir ki zot fer sa, silvouple, redwir en pe lo zot langaz, redwir en pe lo zot politik ki zot fer, regard en keksoz dan tou son konteks. Pa koz zis konmsi zot, parey zot in fer toultan, zot isi pour protez zis en group dimoun, bann ki pli vilnerab, bann ki pli ptipti, bann ki pli bezwen. Me non, sa Bidze ki devan nou ozordi i osi en Bidze ki pou pey bann loto nef pour bann minis. I osi en Bidze ki pou pey pour sa set minis avek sepa konbyen dimoun, 35 mon tande, ki'n al vwayaze Abu Dhabi avek dan Lenn. Sa Bidze pou osi peye pour lakaz ki Prezidan Herminie pe lwe Eden Island. Sa Bidze pour tou sa bann keksoz. Alor silvouple, silvouple, annou regard nou pei dan en konteks e non pa dan de konteks, kot zot, zot pe siport en kategori dimoun e apre fer krwar ki nou, nou pe siport en lot kategori dimoun. Mon regrete, Madanm Speaker, laverite mon regrete ki sa, mon'n bezwen pran sa traze bomaten, mon'n bezwen pran sa pozisyon ki mon'n pran, me mon sipliy avek parti mazoriter pour, silvouple, silvouple, annou regard nou pei konman en sel. Nou dan lannen 50 an lendepandans, annou regard nou pei konman en sel e pa fer politik kot politik pa neseser. Mersi bokou. Onorab Lepathy. Mersi Madanm Speaker. Mon bann koleg Onorab, tou Seselwa alekout, e spesyalman bann zabitan dan distrik Grand Anse Mahé, mon a dir zot tou en gran bonzour. E la bomaten, Madanm Speaker, mon pou retourn lo Mosyon ki LGB in prezante. Mosyon ki'n vin devan nou bomaten, in demande ki Lasanble i otoriz Gouvernman pour servi 3 bilyon 967 milyon 207 mil 15 roupi sorti dan Consolidation Fund, ki ganny otorize dan Lartik 155 nou Konstitisyon, ki pou ganny servi pour bann depans Gouvernman ziska le 30 Avril 2026. E Lartik nou Konstitisyon i klerman fer nou konpran, Madanm Speaker, ki ler Lalwa Bidzeter an relasyon avek sa lannen respektif i pa ankor vin an operasyon o komansman lannen finansyel, ki le 1er Zanvye, Lasanble Nasyonal, atraver rezolisyon, i kapab otoriz depans Gouvernman ki neseser pour Gouvernman kapab fonksyonnen e donn sa servis neseser ziska lafen katriyenm mwan lannen, sa i komansman le 1er Zanvye, ki vedir an Avril. Oubyen ziska ler Lalwa Bidze i pase, si sa i vin avan lafen Avril. Sa Lartik, Madanm Speaker, i montre nou klerman ki sa Gouvernman pe demande ozordi i enn ki legal. I pa en zafer manboulouk e i annakor avek nou Konstitisyon. E sa i anmenn mwan lo en pwen enportan ki parfwa nou bliye. Sa i lo nou Konstitisyon ki an gran mazorite lepep Seselwa ki ti aprouve. E Madanm Speaker, ozordi nou war nou, nou tou isi, nou pe servi e menm aplodi sa Konstitisyon, kot nou pe servi li tre byen. Ozordi nou vwar ki sa bann dimoun ki ti drafte Konstitisyon, zot ti pe get lwen a sa letan. Zot ti pe mazin prezan, wi, me zot ti pe osi annan en lizye lo lavenir. E zis regarde ozordi, sa menm Konstitisyon ki pe ed nou regle sa sityasyon, kot nou vwar en nouvo Gouvernman, e sa ti kapab en nenport ki Gouvernman, i pa zis Gouvernman Dokter Patrick Herminie, ti kapab en lot Gouvernman osi, in war li dan en pozisyon kot i pa'n kapab anmenn en Bidze avan le 31 Desanm 2025. Madanm Speaker, sa ki enportan pour nou note ozordi se ki pei i bezwen kontinyen fonksyonnen. E pour pei fonksyonnen, nou bezwen annan ase larzan. Premyerman, Seselwa i bezwen manze. Nou bezwen kontinyen pey nou bil elektrisite e nou bezwen pey nou bil delo. Travayer Seselwa i bezwen kontinyelman ganny zot saler. E parey Onorab Georges in dir, byensir, nou osi konman bann Manm Onorab, nou osi nou bezwen kontinyen ganny nou saler pandan sa 4 mwan. Nou tou nou konn tre byen ki sak vid pa debout. E parey Angle i dir, Madanm Speaker, it is what it is. Nou'n fer fas avek en sityasyon lannen pase kot apre eleksyon, nou'n vwar kot en nouvo Gouvernman in antre, e byensir sa enn Gouvernman i ti annan son plan, i ti annan son priyorite, e sa Gouvernman son priyorite e son plan i totalman diferan avek sa enn ki ti la avan. Alors, ki nou ekspekte? Apre ki nouvo Gouvernman in prezant son priyorite avek Minister Finans, i normal pour annan bann lazisteman bidzeter ki bezwen ganny fer pour ki keksoz i kapab kontinyen marse. Semenn pase, Madanm Speaker, pandan ki nou ti pe donn nou repons lo Diskour Leta Lanasyon, i annan bann Manm ki in menm fer resorti ki kote nou pou ganny larzan pour sa bann mezir ki pe ganny met an plas. I annan ti menm dir ki Prezidan pe zis fer bann promes, me selman napa aksyon. Me la ozordi, mon bann koleg, Mosyon pe demande ki nou, konman bann Manm Lasanble ki la anndan pour defann zentere lepep Seselwa, pour nou aprouve ki Gouvernman i ganny larzan pour kapab kontinyelman delivre pour nasyon Seselwa. Ki pou arive avek larzan, in fini ganny dir depi konmansman diskour, me ki toudmenm mon ava donn zot enn de pti rezon pour refresh lespri an ka si i annan ki'n bliye. Mon krwar zot rapel ki Prezidan ti promet nou bann dimoun aze logmantasyon lo zot larzan retret ziska 2030. Logmantasyon in konmans donnen avek en konmansman 800 roupi. E se sanmenm sa larzan ki pou kontinyen pey logmantasyon larzan retret nou bann dimoun aze. Zot ava osi rapel, Prezidan Herminie ti promet nou bann travayer Seselwa ki zot pou reganny zot long service allowance ki ti'n ganny koupe. Avan lannen fini, bann travayer in reganny zot allowance. Nou bann travayer i bezwen kontinyen ganny zot larzan. Se pour sa rezon ki Gouvernman pe demann nou pour aprouv sa Mosyon. Madanm Speaker, pour ki nou bann travayer ki ankor pe ganny difikilte pour fer de bout zwenn, nou bezwen sa finans pour kapab kontinyelman donn zot lasistans. Par vot lo sa Mosyon, nou bann Manm Onorab, nou ava permet pour ki sa ki'n elekte nou e lepep Seselwa ki pe ganny difikilte ganny en lanplwa e ki pou benefisye en travay atraver progranm URS, ava kapab ganny en saler pour nouri zot fanmir zot osi. Madanm Speaker, nou tou isi anndan nou konnen akoz ki sa Mosyon in vin devan Lasanble e ki osi enportan pour li pase. E nou osi konpran ki Lopozisyon, mon konpran parfwa zot sitiasyon, zot bezwen par ler balbise, koz kont Mosyon, menm si zot konnen ki pou benefisye lepep Seselwa. Me mwan mon oule fer Seselwa konpran ki sa Mosyon i bezwen ganny pase pour ki bann proze lakaz osi i kapab fini. Sa i aplik osi pour bann ki zot lakaz in brile apre sitan bokou lannen e ki annan proze ki'n konmanse e ki bezwen fini. Madanm Speaker, i enportan konnen ki sa pa en bidze pour lannen antye. Sa i larzan ki pou ganny depanse pandan sa 4 mwan. Sa ava asire ki Gouvernman i kontinyen fonksyonnen ziska ler bidze i ganny aprouve. I totalman normal pour zot kestyonn lo bann depans, me nou konman bann Manm Lasanble, nou ava asire ki larzan i ganny depanse e ganny byen servi. Okenn depans ki zot, zot vwar i pa normal, Komite FPAC i la. E Madanm Speaker, avan mon terminen, mwan mon oule asir lepep Seselwa ki pe ekoute deor, ki sa Gouvernman ki zot in elekte an Oktob 2025, i en Gouvernman ki annan zot tou a ker. Sa Gouvernman i en Gouvernman ki gard son parol. Sa Gouvernman i pour tou Seselwa. Tou sa ki i fer, i pe fer pour benefisye tou Seselwa. Madanm Speaker, mon'n dir tou sa ki annan pou dir, mon'n azir dan en fason ki responsab e mon'n onor mon serman ki mon ti fer anver Konstitisyon pei, zour ki mon ti sermante isi dan Lasanble Nasyonal, pour defann Konstitisyon e pour defann lepep Seselwa. Alors, mon a profite osi, mon bann frer koleg Onorab, si nou ki isi anndan, nou annan lepep Seselwa a ker, si nou annan en leker pour nou bann zabitan dan nou distrik ki fer fas avek difikilte e ki pou benefisye anba sa bann mezir ki Gouvernman in met an plas, mon demann zot tou pour vot an faver sa Mosyon. Mersi Madanm Speaker. Eski i annan ankor lezot Manm ki pou entervenir? Non? Onorab Lemiel. Onorab Conrad Gabriel. Mersi, Madanm Speaker. Mon dir bonzour tou dimoun alekout, espesyalman zabitan Pointe Larue. Madanm Speaker, atraver ou, avan mon konmanse, zis mon ti a kontan senser senpati pour lafanmir Latulippe, defen Elvis Latulippe, mon mazin Paul, Nicole, zot manman Muriel, e tou lafanmir basketball Falcons ki nou ti fer en fanmir enn fwa letan la Pointe Larue. E osi mon ti a kontan senpatiz avek lafanmir Marie Baie Lazare ki'n perdi enn zot pros. Mon mazin zot dan nou lapriyer. Madanm Speaker, mon'n ekout Onorab Georges. Mon ti a kontan zis dir li, just trust the process. Aret plennyen Onorab. Nou'n nonm enn de travay, nou pa kapab nonm tou sa travay. LGB in fer byen kot in koz lo serten travay spesifik e in nonm larzan pour Manm Lasanble osi ladan. So, parey son labitid, pe sey anbet sa pep. E li ki pe fer politik ki pa neseser. Pe lev en ta lanmor reken kot finalman nou konnen zot pa abitye siport nanryen, vi ki zot in antre dan Lopozisyon. In koz sa Bidze pe pey lakaz ki Prezidan Herminie pe reste ladan, Eden Island. Ou vwar, sa msye i konfize e mon demann pep Seselwa, frer pep Seselwa, ser, zot tou, pa antre dan sa konfizyon. I pe sey zis anbet sa pep. Madanm Speaker, mon bann kanmarad in dir, mon bann lezot koleg Onorab in dir ki sa Mosyon i enportan pour regilariz serten keksoz ki pou arive pandan sa premye kar. plis ki 3.9 bilyon roupi pour consolidate, pour permet Gouvernman kouver son bann depans pour premye kar e asir kontinite dan nou pei. Madanm Speaker, tou dimoun la deor ki annan en grander lespri i a kapab konpran akoz sa group dimoun i la lo sa kote latab. Nou la pou fer konfyans sa pep e nou annan nou bann realizasyon 100 zour ki nou'n met devan e nou pou bezwen kontinyen travay. Madanm Speaker, mon pa pou tro tarde, mon a dir ou mersi e mersi tou dimoun a lekout. Thank you. Bon, right of reply, Onorab Lemiel. Mersi Madanm Speaker. Madanm Speaker, premyerman enn, mon ti a kontan remersye tou bann Manm ki'n pran laparol ozordi bomaten lo sa Mosyon. Wi, en Mosyon ki tre kourt, en Mosyon ki nou ti'n kapab, wi, zis vini, tonm dakor lo la, vote. Me i domaz ki mon koleg Leader Lopozisyon in pran sa loportinite pour li osi fer politik lo sa Mosyon. Madanm Speaker, en keksoz ki nou devret pe remarke isi dan sa Lasanble, sa tim LDS ki la lot kote latab la, e dirize par Onorab Georges, enkli zot bann lezot LDS, i annan serten mantalite ki en ler ou a krwar menm si nou tonm dakor lo serten travay, sa bann mantalite pa pou zanmen sanze, Madanm Speaker. Sa tim LDS letan mon get zot, zot annan en gro problenm zot. En tim ki pa oule ou koze zot. Pa koze kont LDS. Pa kritik fason fer LDS. LDS i oule zis ou praise zot, koz byen lo zot, menm si zot pe mal fer, zot in ganny anvoye kot zot ete. Koz amikal ek zot. Madanm Speaker, nou dan en lademokrasi, Sesel i annan lademokrasi. E nou, nou lib pour nou koz dan nou fason ki nou, nou vwar keksoz. I pa sa ki nou dir i pa realite, Madanm Speaker. Sa ki nou, nou dir i realite. E ozordi bomaten, mon koleg in sey konmsi pour li vin abes mwan, or pour li vin atak mwan dan en fason. Onorab Georges, ou en koleg travay dan sa Lasanble. Mon pa pou zanmen permet ou vin abes mwan dan sa Lasanble. Onorab Georges, menm si ou annan ou kote legal, i pa neseserman ou pli malen ki tou sa dimoun isi dan sa Lasanble, Onorab Georges. Parfwa, Madanm Speaker, lafason ki nou, nou koze anver nou kanmarad, mon konpran ou annan ou drwa pour ou koze. Me selman ou pa vin dan sa Lasanble pour ou vin abes personn. Akoz dan sa Lasanble, Madanm Speaker, nou tou nou'n ganny elekte. Nou tou nou'n ganny elekte. Parey Onorab Georges in ganny elekte, nou tou nou'n ganny elekte. E Madanm Speaker, mon ti a kontan premyerman enn, dir mersi mon bann koleg lo mon kote latab ki'n koz an faver sa Mosyon, akoz nou konnen pour dir lo kote LDS nou pa pou zanmen ganny zot sipor, sirtou an sa ki konsern finans. Mon krwar pep Seselwa la deor i vwar zis larzan pou servi pour sa 4 mwan, ki kalite lenterpretasyon oubyen ki kalite fason ki nou'n annan en Leader Lopozisyon ki'n vin koze lo lapar son bann Manm, ki fason ki'n vin fer son deliberasyon, kraze, kritike. Wi, Madanm Speaker, nou, nou pou vote. I nou bidze sa, i nou Gouvernman ki o pouvwar. E nou, nou la dan sa Lasanble pour nou siport nou Gouvernman pour li kapab akonpli son manifesto, pour li kapab akonpli son travay ki i annan pour travay. Si LDS pa enterese pour li vote, sa i zot. Nou annan en mazorite dan sa Lasanble ozordi ki nou kapab fer pase nou bidze, nou kapab fer pase progranm nou Gouvernman, nou pou fer li. E avan mon fini Madanm Speaker, mon ti a kontan remersye ou pour letan ki ou'n akord nou pour nou kapab deliber en pti pe lo sa Mosyon. E mon demann tou bann Manm pour donn zot sipor e pour nou kapab fer pase Bidze pour ki nou Gouvernman i kapab ganny larzan pour li kapab servi pour sa 4 mwan ki devan nou. Mersi Madanm Speaker. Bon, in ariv ler pour nou prezan pran en vot lo Mosyon. In accordance with Article 155 of the Constitution, the National Assembly resolves to authorize the withdrawal of rupees 3,967,207,015 from the Consolidated Fund for the purpose of meeting expenditure necessary for the service of government until 30th April 2026. Tou bann Manm ki vot an faver Mosyon? Mersi. Okenn Manm ki vot kont? Bon, vot lo Mosyon i 17 in vot pour e 14 in abstain. Mosyon in alors pase. E nou'n ariv alafen nou sesyon pour ozordi. Lasanble pou adjourn ziska Zedi.